Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлавӗн министерствин пресс-служби пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 24 ҫынна тӑм илнӗ. Тухтӑрсенчен пулӑшу 5 ҫын ыйтнӑ, амбулаторире 11 ҫын сипленет. Республикӑра пурӑнакан сакӑр арҫынпа хӗрарӑмӑн пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Йывӑрлӑха лекнисен йышӗнче ҫитӗннӗ ҫулхисем. Тухтӑрсем шартлама сивӗ ҫанталӑкра ҫынсене килте ларма сӗнеҫҫӗ. Выҫӑ варла йӗпе тумпа ҫула тухасран асӑрхаттараҫҫӗ, пӗр хускалми урамра тӑма хушмаҫҫӗ. Ҫиелтен тум илнӗ пулсан ӗнтӗ часрах ҫиелтен ӗнтӗ пиҫ-ҫӑмарти, сӑмса, ӑшӑ сывлӑшпа, ӑшӑ алпа ӑшӑтмалла. Если енчен те таврӑн шӑнса кайнӑ пулсан ҫав ҫынна пӳлӗме кӗртмелле, ҫав аллисене, урисене чӗркемелле ӗнтӗ шарфпа или одеялпа Кайран больницӑна ӑсатмалла. Мускавра пурӑнакан пӗр ҫемье Ҫӗнӗ ҫула Красноармейски районне килнӗ, лавккана ҫул тытнӑ. Урине пӗри пушмак, тепри калуш тӑхӑннӑ. Вӗсен автомобиль аккумуляторӗ сӳнсе ларнӑ. Ҫырма урлӑ ҫуран каҫнӑ чухне иккӗшӗн урисене те тӑм илнӗ. Шупашкарти вокзалта вара пӗр студент ӳсӗрле алли-урине шӑнтнӑ. Теприсем ачисене садике алсишсӗр леҫнӗ чухне сывлӑхне хавшатнӑ. Тухтӑрсем пурне те йышӑнаҫҫӗ, пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ, юн тымарӗсене ӑшӑтакан шӗвексем яраҫҫӗ. Ҫапах та республикӑра пурӑнакансене асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Артемьева, Игорь Зверев.